Witam serdecznie, kochani. Krypian Patryk Kana. Dziękuję za możliwość, jaką mam, żeby dzielić się po prostu tym słowem z wami. Jestem podekscytowany troszeczkę tym, o czym będziemy dzisiaj rozmawiać, dlatego że to jest pewnie objawienie, które towarzyszy mi od kilku dni. Im więcej patrzę na to, tym wyraźniej tak naprawdę Bóg pokazuje mi Jego łaskę, Jego dobroć i Jego doskonałość. Pozwólcie, bym pogadał z Nim, zanim wejdę głębiej do tematu, o którym chciałbym z wami dzisiaj rozmawiać. Z całego serca, Ojcze, dziękuję Ci, Panie Jezusie. Dziękuję Ci dlatego, że każdy, który ma dostęp do Twojego słowa, każdy, któremu dano tak naprawdę możliwość słuchania Ciebie, Panie, jest powołany do wolności. I wolność nam pozwala, Ojcze, nie tylko przyjmować od Ciebie życie, ale doświadczać to życie i pokazywać po prostu to życie innym na tyle, żeby każdy po prostu mógłby również korzystać z tego wszystkiego, co dajesz. Jestem Ci wdzięczny za słowo i za prawdę ze słowa. Proszę Ci z całego serca, abyś przemawiał teraz i żeby mój brat, moja siostra i moja osoba w tym momencie, jak będziemy słuchać, Ojcze, byśmy po prostu byli błogosławieni prawdą, która przemienia nas na zawsze. Albowiem jesteś życiem, a w Tobie, Ojcze, mamy to życie wieczne, które polega na tym, żeby poznać Ciebie i Ojca. Ojcze, w objawieniach prawd, które chętnie po prostu dzieli się, którymi chętnie dzieli się z nami. Zatem oddaję Tobie, Panie, ten czas i proszę Cię o prowadzenie w imieniu Twoim, w imieniu Jezusa Chrystusa, Ojcze, modlę się. Amen. Każdy z nas raczej nawrócony człowiek, każdy z nas narodzony po prostu na nowo jest powołany do wolności. Zapraszam Was, żebyśmy przeczytali fragment z drugiego listu do Koryntian, rozdział 3, wersy 17 i 18. Biblia mówi tak, czytam tutaj ze przykładu UBG. Pan zaś jest tym duchem, a gdzie jest duch Pana, tam i wolność. Lecz my, wszyscy, którzy z odsłoniętą twarzą patrzymy na chwałę Pana, jakby w zwierciadle zostajemy przemienieni w ten sam sposób, w ten sam obraz, ze chwały w chwałę za sprawą ducha Pana. Wiecie, bardzo często czytam Biblię w języku francuskim i częściej ostatnio nawet w języku angielskim, to kiedy czytam po polsku, często mi przywracają po prostu te słowa w języku francuskim i automatycznie mój mózg to tłumaczę. Pozwólcie, bym wam przeczytał jeszcze raz wersy 17-18 z drugiego listu do Koryntian. Jest zapisane tak. Pan zawsze jest tym duchem, a gdzie jest duch Pana, tam i wolność. Lecz my wszyscy, którzy z osłoniętą twarzą patrzymy na chwałę Pana, jakby w zwierciadle zostajemy przemienieni. Dokładnie, przemienieni w ten sam obraz, ze chwały w chwałę za sprawą ducha Pana. Kocham ten werset, dlatego że daje mi absolutnie tą pewność, że jestem powołany do tego, żeby być przemieniony raczej ze chwały na chwałę Pana po prostu. Dlatego, że ta chwała jest ten obraz Boży we mnie, to jest ta manifestacja po prostu obecności Bożej we mnie. I to jest dokładnie tak samo, to działa u Ciebie, bracia, u Ciebie, siostro. Każdy z nas jest powołany, aby stać się świadectwem Jezusa Chrystusa. Nie tylko byśmy dzielili się świadectwo o Nim, ale byśmy stali się żywym świadectwem. Czy to nie Piotr, który mówił, że jesteśmy żywymi kamieniami Kościoła, abyśmy zrozumieli, że przez nas tak naprawdę buduje się Kościół Boży, buduje się Kościół Chrystusa, ale jednocześnie przez nas absolutnie objawia się chwałę, czyli obecność po prostu Boża na świat i ludzie mogą, patrząc na nasze życie, absolutnie odkrywać tym, kim jest Jezus i tym, kim jest Bóg, nasz Ojciec. Dlaczego ten fragment jest taki ważny? Bo Paweł mówi tu, że tam, gdzie jest Duch Boży, tam również jest wolność. To jest proste, ale jednocześnie tak głębokie. Bo w miejscu, gdzie panuje Duch Boży, w tym miejscu i tak naprawdę przychodzi wolność. Ale nie byle jaka. Wolność, która jest nam dana
prosto po prostu z nieba, prosto z Bożego serca, z Bożej prawdy i z Bożego objawienia. To jest coś niesamowitego, po prostu dostępne absolutnie nam, bo Bóg tak nas umiłował, że udostępnił nam wszystko to, czego potrzebujemy do życia. Tam, gdzie jesteś dzisiaj, w sytuacji, w której ty się znajdujesz dziś i w okolicznościach, w których ty się znajdujesz, w których ja się znajdujesz. Wszelkie odpowiedzi na pytania i na potrzeby w tych okolicznościach są zawierane już w Słowie Bożym. To dlatego on tutaj to twierdza, że tam, gdzie Duch Pana jest, tam jest wolność. To nie jest obietnica, która jest z perspektywą przyszłości. To jest fakt. To jest absolutny fakt. To jest pewna wyjaśniona tak naprawdę, pewna wyjaśniona nie zasada, ale pewna wyjaśniona prawda absolutnie Królestwa Bożego. Bo tam, gdzie po prostu to królestwo jest i to królestwo panuje, tam, gdzie Duch, który przynosi nam to królestwo, który daje nam dostęp tak naprawdę do Królestwa Bożego, tam, gdzie Duch Boży, tam, gdzie Duch Święty po prostu panuje, tam i również jest wolność. Co to tak naprawdę oznacza? To tylko oznacza, według mojego zrozumienia, że tam, gdzie pozwalamy, aby Duch Święty był naszym kierownikiem, jak się mówi, panie? Papa, jak to się mówi? Wow, zapomniałem to słowo w języku polskim. Postaram się go przypomnieć za chwilę. Ale tam, gdzie po prostu Duch Boży kieruje, tam, gdzie Duch Boży jest liderem, tam, gdzie my się poddajemy absolutnie prowadzeniem Ducha Świętego, to jest to, co chcę powiedzieć. Tam, gdzie Duch Boży jest prowadzącym, tam jest wolność. I ta wolność jest objawiona przez absolutnie życie Boże, które objawia się w sytuacji, w której my się znajdujemy. Ale trzeba najpierw być absolutnie pewny i zapewnić się to do tego, żeby Duch Boży panował w sytuacji, w której my się znajdujemy. Jak to robić? Wiecie, w Ewangelii Jana, rozdział 16, przeczytamy w wersecie 12 i 13 takie bardzo ciekawe objawienie. I to jest z ust samego Pana Jezusa Chrystusa. Pozwólcie, bym wam to przeczytał. Ewangelia Jana, rozdział 16, od 12 do 3 wersetu. Jezus tu mówi. I on mówi tak. Mam wam jeszcze wiele do powiedzenia, ale teraz nie możecie tego znieść. Lecz gdy przyjdzie On, Duch Prawdy, wprowadzi was we wszelką prawdę. Nie będzie bowiem mówił sam od siebie, ale będzie mówił to, co usłyszy i oznajmi wam przyszłe rzeczy. Jeszcze raz. Werset 13. Lecz gdy przyjdzie On, Duch Prawdy, wprowadzi was we wszelką prawdę. Popatrzcie. Duch Święty jest nazywany w tym fragmencie Duch Prawdy. Dlaczego? Dlatego, że to tylko On jest w stanie objawić nam prawdy. Prawdy z Królestwa Bożego, prawdy ze Słowa Bożego, prawdy z ukrytych tak naprawdę objawień Słowa Bożego dla Ciebie i dla mnie. Dlatego, że to Słowo tak naprawdę zawiera wszelkie informacje, które potrzebujemy, abyśmy mogli się rozwijać, się spełnić w Królestwie Bożym. Bo jesteśmy obywatelami tego Królestwa. Jako obywatelami Królestwa Bożego jesteśmy prowadzeni do tego, powołani do tego, żeby żyć obfitnie w tym królestwie. I to jest naprawdę coś niesamowitego, że Bóg, patrząc na Ciebie i na mnie, zapragnął dzielić się z nami Jego najświętszej i najbogatszej absolutnie którego słowa bym tutaj używał. Przebaczcie, przepraszam, bo jestem trochę limitowany tutaj ze słownictwem swoim, ale chcę powiedzieć, że Bóg pozwala nam doświadczyć tak naprawdę głębokość i pełno Jego bogactwa z Jego Królestwa. Jesteśmy doprowadzeni do tego, żebyśmy żyli w wolności tego życia, które jest nam dane.
z Królestwa Bożego. Jezus nie powiedział, przepraszam, czy Jezus nie powiedział w Ewangelii Jana 10, rozdział 10 i 10 werset, że On przyszedł, żeby nam dać życie i życie w obfitości? Dlatego, że właśnie ta obfitość i to życie jest z Jego Królestwa i On nam to udostępnia poprzez Słowo, które nam daje. I popatrzcie, nazywał Duch swego Duch prawdy, albowiem to tylko dzięki nim możemy dostrzegać tą prawdę, możemy dostrzegać tak naprawdę to, co nas dotyczy, to czego my potrzebujemy z Królestwa Bożego w sytuacji, okolicznościach, w których my się znajdujemy dzisiaj. Jak to działa? To działa w taki sposób. Bóg udostępnia nam Jego Słowo. Słowo jest zbierane i napisane po to, byśmy mieli dostęp do Boga. Popatrzcie, co Jan mówi w pierwszym rozdziale i pierwszy werset jego Ewangelii. On mówi tak, że na początku było Słowo. Żeby powiedzieć, że wszystko tak naprawdę rozpoczyna się od tego Słowa. Dlatego, że początek wszystkiego jest Słowo. Na początku było Słowo. Słowo było u Boga. Żeby powiedzieć, że Słowo należało do Boga, to Słowo tak naprawdę było Bożą absolutną obecnością. A jednocześnie mówi jeszcze, że to Słowo był Bogiem. Ale będę wam to, cytuję ten werset jeszcze raz. Na początku było Słowo. Słowo było u Boga, a Bogiem było Słowo. To w taki sposób jest to napisane w tłumaczeniu po prostu UBG. A Bogiem było Słowo. I teraz to Słowo jest tak naprawdę objawieniem tego Boga. A to Słowo w 14 wersecie tego samego rozdziału, czyli rozdział 1 Ewangelii Jana, Jan nam mówi, że to Słowo stało się ciałem. Przeczytam o tym troszeczkę później, aby objawić tak naprawdę, w jaki sposób my się rozwijamy od chwały do chwały. Ale popatrzcie, że w momencie, kiedy my mamy dostęp do Słowa, Słowo tak naprawdę objawia nam Boga. I dlaczego objawia nam Boga? Dlatego, że Bóg kryje się za tym, co On mówi. On jest równy swoim po prostu Słowem. I to jest niesamowitą rzeczą. Ktokolwiek chce poznać Boga, może tylko czytać tak naprawdę Jego Słowo. A w momencie, kiedy otwieramy się szczerze po to, żeby to Słowo przejmować, to Słowo poznawać i to Słowo tak naprawdę pozwalać żyć w nas, to to życie, ta manifestacja Słowa, to wyjaśnienie jest tylko jedynie możliwe poprzez Ducha Bożego. To dlatego Jezus go nazywał właśnie Duch Prawdy, bo tylko przez Niego prawda ze Słowa Bożego jest nam objawiona. Mam nadzieję, że to ma sens. Dlatego, że wiele osób stara się czytać Słowo Boże, bez prowadzenia Ducha Świętego. Jeżeli ktoś nie jest nawrócony, czyli jeżeli ktoś nie ma w nim Ducha Pana, Biblia mówi to wyraźnie, że nie należy do Niego. Jeżeli nie należysz tak naprawdę do Królestwa Bożego i nie jesteś stworzony do którego Królestwa, przepraszam Cię, kochani, to absolutnie normalne, żebyś nie zrozumiał zasady funkcjonowania tego Królestwa. Nie zrozumiał tak naprawdę, jak się żyje w tym Królestwie i co Słowo Boże za tym po prostu wyjaśnia i objawia, jeżeli to dotyczy Królestwa Boże. Bo ci, którzy należą do Królestwa, ci są połączeni do tego Królestwa przez Duch Prawdy, Ducha Świętego. Bo w momencie, kiedy Duch Święty wstąpi do serca człowieka, który zaprasza Jezusa do swojego serca, to ten człowiek staje się częścią tak naprawdę Królestwa Bożego. W pierwszym rozdziale Ewangelii Jana, w 12 wersecie, Jan to tłumaczy, mówiąc, że każdy, który przyjmował, albo każdy, który wierzył w imię Jezusa Chrystusa, to on dał mu on daje po prostu tej osobie moc, aby ta osoba stała się dzieckiem Bożym. Żeby powiedzieć tak naprawdę, że my się narodzimy do Bożej rodziny, do Bożego Królestwa, staniemy się Jego dzieckiem poprzez przyjmowanie Jezusa Chrystusa. A to się robi technicznie w ten sposób, że kiedy Go zapraszamy, przychodzi faktycznie do nas i On przychodzi przez swego Ducha. Czyli czytaliśmy przed chwilą w 2 Koryntian, bo Koryntian to jest po francusku, nie? W 2 Koryntian 3:17, że Pan jest swoim duchem. Popatrzmy jeszcze raz na to. Co tutaj nam mówi w wersie 17? Pan zaś jest tym duchem. Duch Święty to Pan.
Więc kiedy Duch Święty stąpi ta napada do nas, to Pan Jezus jednocześnie poprzez Ducha Świętego, który do nas stąpi. I to w taki sposób nas połączy ta napada ze swoim królestwem. A my mamy na ziemi jedno podstawowe zadanie do wykonania. To jest tylko to, żebyśmy poznawali to królestwo, odnaleźli się absolutnie w nim po to, żeby umieć żyć w obfitości tego królestwa. A to jest możliwe tylko, gdy przejmujemy tak naprawdę zasady funkcjonowania tego królestwa objawione nam przez Ducha Świętego. Więc kiedy ten Duch Święty stąpi do nas, to tylko On jest w stanie otwierać nam umysł, otwierać nam rozum, abyśmy zrozumieli prawdy zawarte w tym królestwie, po to, żeby te prawdy mogły oddziaływać w naszym życiu tak mocno, aby przemienić je na tyle, żebyśmy potrafili cieszyć się dobrociami tak naprawdę Królestwa Bożego, nawet chodząc jeszcze tu na ziemi. A więc tam, gdzie jest Duch Święty, tam i również jest wolność. Wolność wykorzystywania tak naprawdę z obfitości i z życia, które Bóg nam dał tam. Jak to tłumaczyć jeszcze z innej perspektywy? To tak działa, żebyśmy zrozumieli, że nie możemy mówić o wolności przede wszystkim, jeżeli nie ma tak naprawdę tu również mowy o więzieniu. Z czego my jesteśmy uwięzieni, nawet będąc już dziećmi Bożymi? Jesteśmy uwięzieni przez kłamstwa. Diabeł potrafił tak naprawdę okłamywać pierwsi ludzie, że ich uwięził absolutnie w życiu po prostu cielesnym. Cielesność jest konsekwencją akceptowania po prostu kłamstwa wydane nam przez diabła. W momencie, kiedy życie cielesności objawia się w nas, to tylko oznacza, że my żyjemy w tym momencie po prostu w kłamstwie. Innymi słowy, przyjmowaliśmy coś, co nawet może się wydawać przechodzić od Boga, ale nie przechodzi od Niego, a my to uważamy za prawdę. I jakąkolwiek prawdę, którą uważamy za prawdę, będąc kłamstwem w rzeczywistości, raczej stanowi w momencie, kiedy my to przyjmujemy za prawdę, pewną postawę, na którą my budujemy nasze życie. Innymi słowy, w momencie, kiedy przyjmujemy pewne kłamstwo i to kłamstwo tak naprawdę staje się u nas prawdą, to ta prawda staje się postawą, na której po prostu my budujemy swoje życie. Bo każdy z nas może tylko i jedynie działać na podstawie tego, czego on uważa za prawdę. A więc kłamstwa diabelskie są te potężne tak naprawdę więzienia, w której każdy może się znaleźć. A jedyny sposób po to, żebyśmy byli z tych więzień uwolnieni, to poprzez objawienia prawdy z Bożego Słowa. Bo Bóg daje nam to Słowo po to, byśmy doświadczyli Jego tak naprawdę prawdę. I wtedy Duch Prawdy, Duch Święty gra potężną rolę po to, żeby otwierać nam po prostu do prawdy, która nie tylko uwolni nas od kłamstw, czyli od więzień po prostu kłamstwa, ale da nam jednocześnie tak naprawdę wszelkie objawienia, które my potrzebujemy, aby wchodzić w spełnieniu prawdy, która jest nam właśnie wyjaśniona. Widzicie? To jest tak proste i tak jednocześnie troszeczkę złożone, że jeżeli nie mamy tak naprawdę takiej bliskiej relacji z Jezusem Chrystusem, jeżeli nie mamy tak naprawdę otwartego serca po to, żeby przejść do prawdy, szukać tej prawdy i w niej się znaleźć, to nie jesteśmy w stanie tak naprawdę korzystać z tego objawienia, o którym tutaj mówi nam Słowo Boże. Jezus Chrystus mówił do uczniów, którzy uwierzyli w Niego w 8 rozdziale Ewangelii Jana, od wersetu 30 do 32. On mówi tam coś takiego, że dla tych, którzy w Niego uwierzyli, mówi, żeby po prostu trwali w Słowie. On mówi, jeżeli będziecie trwać w moim Słowie, a moje Słowo trwać we was. Innymi słowy, w momencie, kiedy przyjmujemy Słowo Bożego do naszego serca i pozwalamy, żeby to Słowo Boże tak naprawdę również absolutnie prowadziło nas, to w taki sposób my trwamy w Słowie i to Słowo w nas trwa w momencie, kiedy ono nas prowadza, mówi, to wtedy dopiero poznajemy prawdę i ta prawda nas wyzwoli.
To jest niesamowita rzecz, to jest niesamowite objawienie, bo tak funkcjonuje Królestwo Boże. Wiecie, w naszym świecie, w którym my żyjemy, się rozwijamy dzisiaj, prawda ta napada ma taką zasadę, że ona nam pozwala absolutnie robić wszystko, co my chcemy. Czujemy się, nieprawda, przepraszam, słowo wolność. Absolutnie to nie ma chodzi. Nie chodzi mi o prawdę, chodzi mi o wolność. Ja miałem w sercu słowo wolność, a powiedziałem słowo prawda. No, przepraszam was za to. Więc w tym świecie wolność objawia się w tym, czyli w systemie świeckim, w którym my żyjemy, wolność objawia w tym, kiedy człowiek jest w stanie robić wszystko, co mu się podoba. Dosłownie, co mu się uderza w głowie i że on jest w stanie to czynić i to robić, to wtedy czuje się wolny. Wolny, ale w Królestwie Bożym wolność tak naprawdę jest objawiona nie w tym, że kiedy jesteśmy w stanie robić wszystko, co my chcemy, ale ta wolność jest objawiona w momencie, kiedy my robimy to wszystko, co Bóg chce. Teraz, to się wydaje tutaj się odrzucać, tak aby jak możemy być wolni w momencie, kiedy robimy tylko to, co ktoś innego po prostu pragnie, żebyśmy robili. To jest bardzo proste. Dlatego, że wolność ta napada duchowa, wolność, która pochodzi od Boga, jest po to przede wszystkim, żeby zwalczyć kłamstwa, w których my się znajdujemy. I powiem wam szczerze, kochani, że Słowo Boże jest w stanie objawiać nam tyle ta napada rzeczy, w które my się mylimy. Rzeczy, w które po prostu my się zagubiamy tak mocno, bez nawet wiedzy o tym, że jesteśmy daleko od prawdy. W momencie, kiedy Duch Święty objawia nam te rzeczy, tylko On jest w stanie dać nam wystarczające siły, abyśmy potrafili żyć absolutnie daleko od tego. Bo powiem wam szczerze, nikt nie jest w stanie walczyć przeciwko grzechem z własnej siły. Nikt nie jest w stanie tak naprawdę wychodzić od kłamstw i żyć absolutnie daleko od kłamstwa. Zwłaszcza kiedy to kłamstwo jest to diabelską po prostu powiem to inaczej, gdy to kłamstwo jest po prostu tak diabelską obecnością po prostu w twoim życiu, diabeł cię nie opuści tak naprawdę łatwo, jeżeli nie jesteś po prostu wyposażony mocą, która go po prostu zawsze absolutnie zwycięża. To jest moc żywego Boga, objawiona absolutnie w Duchu Świętym. Dlatego nikt nie jest w stanie być wolny od kłamstw diabelskich, jeżeli nie jest poprowadzony przez Ducha Świętego. Więc w momencie, kiedy my się poddajemy tak naprawdę Duchowi Świętemu, żeby nas poprowadził, to nie jest po to, aby być uwięzieni absolutnie Bogu, ale to jest po to, żeby doświadczyć wolność, której nie jesteśmy w stanie nabywać sami z własnych sił. To dlatego właśnie w Królestwie Bożym to nasza wolność rozwija się, ona się umacnia, tym bardziej, jeszcze raz powiem to inaczej, nasza wolność się umacnia w Królestwie Bożym, im więcej tak naprawdę my się poddajemy i się absolutnie tak uniżamy i dajemy się poprowadzić przez Ducha Świętego. Im bardziej jesteś poddany Duchowi Świętemu, to tym po prostu wolniej żyjesz swoim życiem. Czemu? Bo On, Duch Święty, jest Duchem prawdy. I to jest dokładnie ta prawda, która nas wyswobodzi, która nas uwalnia. Według tego, co mówił Jezus w Ewangelii Jana, o którym mówiliśmy w rozdziale 8 i wersie 32. Widzicie? To tak istotne, że jeżeli nie nauczymy się tak naprawdę zapraszać Ducha Świętego do sytuacji, przez którą przechodzimy, jeżeli nie nauczymy się tak naprawdę szukać rozwiązań naszych tak naprawdę problemów w Słowie Bożym, jeżeli nie akceptujemy tego, co mówi Słowo Boże, bo czasami nawet mamy wiadomość o tym, co mówi nam Słowo, ale nie przejmujemy po prostu objawienia, które Słowo to mówi. Za każdym razem, gdy będziemy odrzucić albo po prostu unikać to Słowo, to będziemy trwać i tkwić po prostu w więzieniu kłamstw, ze których Bóg chce nas uwalniać. To dlatego mówi tutaj, że tam, gdzie jest Duch Boży, tam również jest wolność. I w wersecie 18 z drugiego listu Pawła do Koryntian, rozdziału 3, jest tam mówione, że kiedy, wiecie co, ja to przeczytam i się tłumaczę po prostu po swojemu, lecz my wszyscy, czyli każdy po prostu wierzący, my wszyscy, którzy z odsłoniętą twarzą patrzymy na chwałę Pana,
Co to jest ta usunięta twarz? Ta usunięta twarz jest ta, która po prostu została uwolniona od zasłony absolutnie prawa, zasłony tak naprawdę kłamstw diabelskich i mrocznych, zasłony absolutnie tego wszystkiego, co nas trzymało w więzieniu. W kontekście, w którym tutaj mówi Paweł, on tak naprawdę w tym momencie wyróżnia mniej więcej zasady życia w Królestwie, a raczej zasady życia w Starym Testamencie i zasady życia w Nowym. W Nowym Testamencie jesteśmy osłoniętą po prostu ze zasłonki, która nam nie pozwalała doświadczyć prawdziwie, dosłownie po prostu chwały Bożej. Bo w Starym Testamencie ludzie jeszcze chodzą w zasłonięte absolutnie twarzy, która po prostu nie pozwala im patrzeć absolutnie na tą chwałę. Paweł, jeśli przeczytacie ten cały rozdział, to zauważycie, że on po prostu tutaj wziął pewien przykład, kiedy Mojżesz wrócił z obecności Bożej z góry, gdzie nosił ze sobą po prostu tabletki praw Bożych. Ludzie nie mogli na niego patrzeć, dlatego że chwała Boża także odbijała absolutnie z jego twarzy. On świecił tak mocno, że ludzie nie byli w stanie na niego patrzeć. To tak to jest często. Nie jesteśmy w stanie patrzeć tak naprawdę na czystość, na świętość absolutnie Boga z naszej natury po prostu cielesnej, to jest niemożliwe. A ci, którzy nie byli w obecności po prostu Bożej, tak jak Mojżesz tam był, nie byli w stanie patrzeć na niego. A wiecie co Mojżesz robił? Zasłonił po prostu swoją twarz. Zasłonił swoją twarz pewną zasłonią, która miała tak naprawdę w pewnym sensie ochronić, albo może nie ochronić, bo to nie jest właściwe słowo, miała po prostu pozwolić, żeby on był w stanie komunikować z ludźmi i być po prostu wśród nich. Kiedy Jezus Chrystus przyszedł z objawieniem po prostu Bożym, które nam przynosił, bo On jest doskonałym obrazem Bożym, On jest doskonałą reprezentacją absolutnie Ojca, to odebrał absolutnie tą zasłonkę. Na tyle, że każdy miał przez Jezusa Chrystusa dostęp do żywego Boga, dostęp do praw, dostęp do objawienia tym, kim Bóg jest. Jezus jest, jeżeli to czytamy, możemy to przeczytać nawet. Chodźcie ze mną do list do Hebrajczyków, rozdział 1 i werset 3. List do Hebrajczyków, rozdział 1 i werset 3. To autor tego listu mówi, przepraszam, że czytałem gdzieś indziej, teraz tak. Które będąc błaskiem, żeby to miało sens, przeczytam od pierwszego wersetu do wersetu 3. Bóg, który wielokrotnie i na różne sposoby przemawiał niegdyś do ojców przez proroków, w tych ostatecznych dniach przemówił do nas przez swego Syna. Tutaj już mowa o Jezusie Chrystusie, którego ustanowił dziedzicem wszystkiego, przez którego też stworzył światy, który, będąc blaskiem Jego chwały i wyrazem Jego istoty i podtrzymując wszystko słowem swojej mocy, dokonawszy uczyszczenia z naszych grzechów przez samego siebie, zasiadł po prawicy majestatu na wysokościach. I tutaj wyraźnie ta napada mówi, że Jezus jest ten, który jest błaskiem chwały Bożej i wyrazem Jego Jego istoty. Zatem, kochani, Jezus Chrystus jest doskonałym obrazem Bożym. On jest ten, przez który każdy ma dostęp do chwały Bożej. I w 2 Koryntian, rozdział 3, werset 18, w momencie, kiedy my, którzy żyjemy z odsłoniętą tak naprawdę twarzą, czyli my, którzy żyjemy z objawień, które Chrystus po prostu daje nam, mówi nam, że patrzymy tak jakby po prostu przez lustro. Pozwólcie mi czytać jeszcze na ten werset, żeby nie przekręcić czegokolwiek. Lecz my, wszyscy, którzy z odsłoniętą twarzą patrzymy na chwałę Pana, jakby w zwierciadła zostajemy przemienieni w ten sam obraz, ze chwały w chwałę za sprawą Ducha Świętego. Co to jest to zwierciadło? To jest to lustro, tak naprawdę, przez które patrzymy absolutnie na chwałę Pana. I to lustro to nic innego, kochani, niż Słowo Boże.
Jakub o tym nam mówi w swoim liście, to Słowo Boże. Teraz niesamowita rzecz jest taka, że im więcej ta napada my się karmimy z tego słowa i tym bardziej szukamy prawdy ze Słowa Bożego, to słowo nie tylko daje nam wolność wyjaśniona, uwolniona po prostu do nas poprzez objawienie Ducha Świętego. Oczywiście, kiedy przyjmujemy tę wolność, kiedy przyjmujemy te objawienia, to ta wolność po prostu jest nam dana. To im więcej patrzymy na to słowo, to tym bardziej ta napada wzrasta po prostu od nas ta Boża chwała. Pamiętajmy, kochani, że dla każdego wierzącego, nowonarodzonego człowieka na tej ziemi, Duch Boży mieszka w nim. Duch Boży mieszka dosłownie w naszym duchu. A w momencie, kiedy Duch Święty zamieszkuje w naszym duchu, On ma potężną tak naprawdę chęć i potężne takie pragnienie, żeby po prostu przypłynąć z ducha do naszej duszy i do naszego ciała. Tak mocno, żebyśmy byli w całości po prostu obrazem i objawieniem po prostu Bożej chwały, Bożej obecności w nas. To jest możliwe, kochani, w momencie, kiedy przechodzimy przez wolność, która uwalnia nas od kłamstw, które nas trzymają w wierzeniu i rozwijamy się w objawieniu Pana prawdy, która jest nam dana przez Ducha Świętego, to wtedy Pana pozwalamy sobie po to, żeby obecność Boża w nas, objawiono nam przez Ducha Świętego, mogła absolutnie świecić i mogła dać się widzieć, mogła dać się doświadczyć w nas i poprzez nas. To do tego jesteśmy powołani. Jezus mówił w Dziejach Apostolskich, rozdział 1 i werset 8, to jest myślę, ostatni fragment, który przeczytam dzisiaj. Dzieje Apostolskie, rozdział 1 i werset 8. Jezus mówi coś takiego. On mówi, ale przejmiecie moc Ducha Świętego, który wstąpi na was i będziecie mi świadkami w Jerozolimie, w całej Judei, w Samarii i aż po krańce ziemi. Popatrzcie, uczniowie nie mogli być świadkami, zanim Duch Święty na nich po prostu stąpił. I kiedy Duch Święty stąpił na nich, to Duch Święty przenosił ich objawień tak naprawdę Bożej obecności, objawień prawdy, które potrzebowali, żeby iść po prostu naprzód. I teraz Duch Święty nie daje nam tylko prawdy, które potrzebujemy, ale Duch Święty również daje nam siłę, której potrzebujemy, aby objawić tą prawdę dookoła nas. To niesamowita rzecz, to niesamowite objawienie. Bo w momencie, kiedy my przyjmujemy Słowo, w momencie, kiedy my akceptujemy to Słowo, to poddając się absolutnie prowadzeniu Ducha Świętego, to pozwalamy jednocześnie, aby On poprowadził nas do zwycięstwa na podstawie Jego siły, Jego mądrości, Jego objawienia i Jego tak naprawdę rozumienia. Zatem Duch Święty w momencie, kiedy my się poddajemy po prostu Niemu, jest ten, który poprowadza nas swoją osobistą siłą. Dlatego nikt nie wstanie tak naprawdę się rozwijać i się spełnić Królestwa Bożym, jeżeli nie daje się poprowadzić przez Ducha Świętego, bo żaden z nas, nikt z nas nie wstanie służyć i być posłuszny Bogu na podstawie własnej siły. Więc ta chwała w nas, ta obecność Boża w nas, to nic innego niż Duch Święty, który tak naprawdę objawia absolutnie Boga Bożego, Boga żywego w nas i On się wlewa absolutnie do nas, objawiając po prostu Bożą obecność w nas i ta obecność daje się odczuwać nie tylko w środku, ale również po prostu dookoła, poprzez ludzi, raczej u ludzi, którzy nas towarzyszą. Mam nadzieję, że to, co mówię do was ma jakiś sens i jest jakby logiczne, tyle, żebyście to zrozumieli. Bo mnie to uwalnia bardzo to, że ja nie muszę opierać się na własnej siły, żeby reflektować albo odbywać po prostu Bożą chwałę.
Bo to nie jest moja rzecz, przepraszam was, to nie jest moja rzecz, przepraszam, żebym po prostu mógł na własną siłę Boga po prostu objawić na zewnątrz. To jest rzecz Ducha Świętego. Ja nie jestem w stanie być taki mądry jak On, być taki silny jak On, być taki pełny rozumu tak jak On, być taki po prostu ogarnięty tak jak On. Duch Święty jest wszystkim, to czego ja potrzebuję, aby żyć jako wierzący na tej ziemi, aby żyć, spełnić się jako po prostu człowiek Boży w tym świecie. I On jest ten, który daje mi chęć, siłę i wykonanie tak naprawdę, na tyle by mógł spełnić to, po co Bóg mnie stworzył, spełnić się znaczenie, przez które On by chciał mnie prowadzić. I tak również jest dla Ciebie, bracie, dla Ciebie, siostro. Objawienie chwały Jezusa Chrystusa, chwały Bożej jest tylko możliwe poprzez życie Ducha Świętego w nas. W momencie, kiedy my pozwalamy Duchowi Świętemu się objawiać. Zatem zachęcam, poddajmy się zatem Bogu. Tak? Poddajmy się tak Bogu tak mocno. Żyjmy po prostu w uzależnieniu po prostu od Ducha Świętego. To tym mocniej, tym wyraźniej wtedy chwała Boża będzie widoczna i będzie mogła być używana nawet, aby dotknąć życie ludzi dookoła nas. Zachęcam was do tego, żebyście dalej tak naprawdę mogli do głębiej jeszcze iść w objawieniu tego, o czym mówiliśmy dzisiaj. Bo to wszystko nie jest tylko dla mnie i to nie jest tylko dla was, którzy mnie słuchają, ale to jest dla każdego człowieka dookoła was, który potrzebuje Boga w swoim życiu. Kochani, zachęcam. Boże Słowo naprawdę jest żywe, ale to życie nigdy się nie odbija przez nas. To życie nigdy nie pokaże Bożą chwałę przez nas, jeżeli my się nie poddajemy po prostu Słowu i prowadzeniu Ducha Świętego. Kocham was, bo jesteście również, tak jak ja, powołani do wolności. Niech Bóg objawi się jeszcze mocniej u każdego z nas. Błogosławię i dziękuję za to, że byliście ze mną dzisiaj. W imieniu Jezusa Chrystusa pozdrawiam.